Membru Parlamentu Nasionál husu klarifikasaun ba governu liga ho funsionáriu na'in 166 iha serve IP, instituisaun públiku, ne'ebé governu hapara ona sira-nia kontratu, maske kontratu seidauk remata. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, iha nia intervensaun iha plenária segunda-feira ne'e, husu governu tenke klarifika loloos ba públiku kona-ba hapara funsionáriu na'in 166 husi serve IP, ne'ebé konsidera la tuir baze legál. Nia parte husu klarifikasaun husi governu, tanba funsionáriu hirak-ne'e sira-nia kontratu sei termina iha tinan 2027. Hapara ema na'in 166. Maibé sira-nia kontratu seidauk remata. Foin daudaun ne'e, sira bolu fila fali ema 64, bolu servisu fila fali, ou kontinua fila fali sira-nia servisu. Maibé natureza sira-nia kontratu ne'e ida de'it. Sira-nia hamutuk 166. Kontratu ida de'it. Tanba sá sira hapara tiha, depois foin daudaun bolu fila fali 64. Sira seluk ne'e hapara nafatin. Ne'e tanba saida? Ha'u husu esplikasaun husi governu ne'e. Se lae mak ita dala ruma ita konsidera ita-nia nasaun Timor-Leste ida-ne'e la'ós ona Estadu de Direitu Demokrátiku, maibé Estadu de Poder mak domina ita. Ha'u empresta matenek-na'in sira balu ko'alia katak dehan hanesan ne'e. Liafuan rua ne'ebé ita akredita ita, ita maka ida simu podér ou hetan podér ne'e hanesan duni. Hetan podér ne'e mak nia komprende kona-ba hala'o natureza Timor nian demokrátiku nian hanesan ne'e. Mas ida hetan podér ne'e la komprende. Entaun ba asume kargu sira hodi hapara de'it. La haree didi'ak, la estuda kle'an didi'ak kona-ba regulamentu sira. Ita presiza husu esklaresimentu ne'ebé maka kle'an, ba ha'u komprende didi'ak, ita umi kaer. Ba serve IP nian ne'e hapara ema kuaze 166 hapara tiha, depois foin daudaun sira bolu fila fali 64, sira seluk hapara nafatin tanba saida? Mas kontratu ne'e to'o 2027 remata. Ita husu esplikasaun ba ita-boot sira. Obrigadu, Prezidente. Entretantu, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adrito Hugo hateten, daudaun ne'e Vise-Primeiru-Ministru halo hela assessment hodi haree kona-ba oinsá ezisténsia instituisaun públiku durante ne'e. Tanba ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares hamutuk ho Ministru Komérsiu no Indústria, ho nia Vise-Ministru, kontinua hala'o assessment hodi haree númeru forsa traballu ho loloos ba volume servisu iha IP ida ne'ebé mak mais razoavel. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.